Dans un village africain où la terre rouge rencontrait un ciel d'azur, vivait une petite fille au sourire aussi lumineux que le soleil levant. Son père était son héros, son guide, celui qui lui apprenait les noms des oiseaux et les secrets de la forêt. Ensemble, ils parcouraient le marché animé, où les couleurs chatoyaient et les rires éclataient. Elle aimait l'aider à choisir les plus beaux fruits, qu'elle rapportait fièrement à sa douce maman. Mais un jour, l'ombre s'étendit sur leur foyer. La maladie emporta le père, laissant un vide immense dans le cœur de la petite fille et de sa mère. Les couleurs du marché semblèrent ternes, les rires lointains. La fillette errait dans la maison silencieuse, cherchant en vain le regard chaleureux de son père. Un après-midi, le cœur lourd, elle s'éloigna du village. Elle suivit un chemin qu'elle avait souvent emprunté avec lui, un sentier bordé d'une forêt autrefois pleine de leurs joyeuses conversations. Arrivée au bord d'une rivière paisible, elle s'assit sur une pierre fraîche, ses petits pieds effleurant la surface de l'eau. Le reflet des arbres dans l'onde calme lui rappelait les yeux doux de son père. Seule face à la nature silencieuse, les souvenirs affluèrent. Elle se revoyait tenant sa main forte au marché, écoutant ses histoires au coin du feu, sentant son étreinte protectrice. Les larmes coulèrent silencieusement sur ses joues, emportant un peu de sa tristesse dans le courant de la rivière. Soudain, une ombre se projeta près d'elle. Elle releva la tête, le cœur battant. Une silhouette se tenait là, immobile. La petite fille laissa échapper un petit cri, la peur se mêlant à la surprise. Mais l'ombre ne bougea pas, semblant attendre, silencieuse et douce. Dans le silence de la forêt, au bord de l'eau qui murmurait de vieux secrets, la petite fille sentit une étrange présence, un écho de l'amour perdu. Peut-être était-ce juste le jeu de la lumière et des ombres, une illusion de son esprit chagriné. Ou peut-être, dans cet endroit qu'il aimait tant, une part de son père veillait encore sur elle, une présence invisible mais réconfortante, lui rappelant que même dans l'absence, l'amour ne disparaît jamais vraiment.